Bekkunore aro umum patturu turu janei janei. Ecche Triratna Suk Buddho Vihar, Khonpui, Jampui Hill. Aja gorong tomar bekkunor ei video bo gom lagibo. Je pijedi gorani degong, seni olode, ibe olode Triratna Sukkur Buddho Vihar, Khonpui. Te ei hiyongan olode estabito oyede olode 1993 gurinei ei hiyongan estabito oye. Edokke gurineyo, etturottun durineyo ei hiyonganor dhormo majra ghor hijebe gurinei sin de oi, sin pa oi. Bekkani Triratna Suk Buddho Vihar, Khonpui. Te iyen ekkan bala hoda. Amar olode name dame bhante, Joyasiddhi bhante. Te yoi ei hiyonganot polle pot egidi. Khandlang jeye, Rajib Nagar, Andarmanik, ei somosto jagani, ei jaganottun akke theng huj dinedi iyottun jeye hoide. Kintu dukke bisoy, mo emba Changmagune ami mohapurush babi. Mohapurush ei jaganot ejanar sotteyo karoneyo ei dhoronor gurinei onunnoto gurinei puri age. Nahi jadot bhanter doj, nahi dayokkuno doj. Iyen bed pabinei. Ibo song te je bade pele jeye, se bade ejo age. Jagagan hintu dol. Main jagagan hintu sero hittedi ekkore. Iyot olode belano pettot o pettot, aro sittun jara oye boyero pettot. Ba jagode jara oye jar gorede sedokke boyer. Ei. Ei hall-o olode community hall-e hall, dhommo hall-e hall. Karon iyen olode sorkaro toppettun community hall nange gurinei tuli diye oye. Tobuyo ei hiyongot tulo oye karon senotte dhommo hall ba desona hall gurinei o bebohar guri pare.